Azordi, mo pou elabor enn tipe lor bann paran. Amen. E boukou de fwa, mo gagn tandans pou explik sa a legliz. E boukou de fwa, nou panse ki fet de mer, fode pa fer dan legliz, lindepandans, fode pa fer dan legliz. Me tou kiksoz ki kapav konsolid nou, nou kapav fer li. Zot amen? Amen. Tou kiksoz ki kapav konsolid nou, tou kiksoz ki kapav amenn nou pli pre de Die, nou fer li. E azordi, li bon ki nou kapav koz ek bann paran, bann mama, bann papa. Zordi se zot fet, e azordi, ki a Lil Moris, bann la fer sa lafin di mwa de me. A plizier pei dan lemond, bann la fer sa o milie mwa de me. Lezour pa konte. Me lintansion par deryer sa ki enn zafer inportan. Amen. E azordi, kifer nou bizin pans a bann mama e a bann papa, nou pou get sa apre laparol de Die. Me azordi, mo anvi explik zot ke sak et ki lor sa later la, nou bizin ena enn mama swa enn papa. Nou pa kapav vinn ne koumsa, pa existe sa. Amen. Me azordi, seki mo ti anvi azordi elabore, mo anvi ki tou bann paran, zot donn mwa enn latansion par rapor seki nou pou parle. Amen. Li inportan, dir li inportan. Inportan. Amen. Sirtou, li pli inportan, zot kone poukwa? Tous maximum dimoun, dir li Zezi pre pou retourne. Mo dir maximum, maximum, maximum. Amen. Nou ouver nou Labib dan le liv de Lik, sapit 11, e mo demann zot pou met debout ansam pou la lecture de la parole. Luc, le chapitre 7, le verset 11. Luc 7, 11. Merci Seigneur. Luc, chapitre 7, le verset 11. Zot gagn li? Amen. Le jour suivant, Jésus alla dans une ville appelée Naïn. Ses disciples et une grande foule faisaient route avec lui. Lorsqu'il fut près de la porte de la ville, voici, on portait en terre un mort, fils unique de sa mère, qui était veuve et qui avait avec elle beaucoup des gens de la ville. Le verset clé : Le Seigneur, l'ayant vue, fut ému de compassion pour elle et lui dit : Ne pleure pas. Il approcha, toucha le cercueil, ceux qui le portaient s'arrêtèrent et dit : Jeune homme, je te dis, lève-toi. Et le mort s'assit et se mit à parler. Jésus le rendit à sa mère. Tous furent saisis de crainte et ils glorifiaient Dieu, disant : Un grand prophète apparut parmi nous et Dieu a visité son peuple. Cette parole sur Jésus se répandit sur toute la Judée, dans tout le pays d'alentour. Nou rann gras a Die ce matin pour la parole de Dieu. Papa, ce matin, dans le nom de Jésus-Christ, mo rann twa gras, Seigneur Dieu, Papa, ce matin, pour ta parole. Ta parole est esprit et vie. Seigneur, mo priye twa pou laliberte, mo priye twa ki leker de sa bann pep la, li touse, bann leker de bann paran, li touse. E azordi, mo demann twa, Seigneur Dieu, Papa, ki to tous zot lavi. Seigneur, mo loue to sin nom, Seigneur Dieu, Père. Mo exalte to sin nom, Papa. E mo glorifie twa, Seigneur Dieu, to parol, li espri e vi, Papa. E azordi, mo priye twa ki to tous sa pep la, Papa. Mo pran kontrol dan lemond spiritiel, tou bann louder, tou bann pwisans de ladverser, tou bann blokaz, bann lespri vwayazer. I bind it in the name of Jesus Christ. Mo amenn tou bann panse kaptif a lobeisans de to parol. Mo liye tou bann distraksion. Mo liye tou bann kiksoz ki pou deranz laverite de to parol ki et prese. Seigneur, mo remet sa reynion la dan to lame, mo remet tou lezanfan dan to lame. Mo kouver zot par le sang de Jésus-Christ. E mo priye, Seigneur Dieu, Papa, ki to laglwar, li pou tous nou lavi ce matin, dans le nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur Dieu. Amen. Nou gagn nou plas, nou gagn nou plas. Tous to kamarad, dir li, bonne fête, maman, papa. Bann zenes, zot mem, zot pou plis dan lefitir, zot pou mama, papa, papa, mama, ekoute. Tous maximum dimoun dir Zezi kontan twa. Amen. Swiv mwa. Swiv mwa. Mo pou explik enn size zordi e mo panse li pou fer tout le personn dibien, parski laparol de Die, li fer nou dibien. Amen. Li aport lakoreksion, me li fer nou dibien a not lam. Amen. E azordi, mo ti pou parl de sa size la, e mo vreman krwar ki sa size la, li enn zafer inportan. Ti ena enn zour dan enn lavil, lavil la apel Nain. Pa Nin, N-A-I-N, non, N-A-I-N, Naïn. Ki ti arive dan sa lavil la? Le mo ebre de Naïn ve dir les pâturages verts, zoli, lovely, green pastures. Sete le nom de sa lavil la. Kifer? Parski dan ledezer, ti ena boukou, boukou dan lepei Izrael, ti ena boukou de bann plas kot, kouma dir, ti ena ledezer. Me sa plas la, ti enn plas kot ti zoli, nou dir zoli. Zoli. Me ki arive dan sa plas la? Ariv enn sertenn moman, ariv enn sertenn moman kot enn mama li perdi so zanfan. Amen. Me seki vreman frap mwa, mo ti pe prepare, mo ti pe demann Segner, Segner, ki mesaz to ena pou to pep se matin? E Die finn diriz mwa ver sa mesaz la, parski li anvi koz ek bann mama zordi. E mama la, li ti enn vev, li ti enn vev. Mo pou koz ek bann papa osi zordi. Amen. Li pe sarye, mama la pe sarye sa. Regarde qu'est-ce qui se passe. Zot sey imazinn zot. E zordi, mo ti anvi dir zot enn zafer. Kifer? Tou stop. Dir kifer kan mo gagn dimal, mo kriye, ayo ma. Mo bann zanfan osi, mo kapav kontan zot boukou, me zame mo tann bann la dir, ayo pa. Pourkwa? Se bann kestion de lavi ki nou bizin sey poze. Bon, mo kapav partaz enn joke, enn joke sa, enn joke sa. Kouma enn zanfan fek ne, li dir, ma! Ma! Li koumanse, kouma li sorti mem, li koumans kriye, mama, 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 mama. Me ozordi, mo ti anvi trap zot plim, trap sa Labib la, soulign enn zafer. Dir li inportan sa. Parski laparol li inportan. Le verset 13. Le verset 13, li dir enn zafer, soulign li. Et le Seigneur, l'ayant vu, fut ému de compassion. Le Seigneur finn trouv sa mama la. E sa mama la finn atir, si mo kapav vir li dan enn lot manier, lamama finn atir regar du Seigneur. Me pourkwa? Pourkwa? Si mo kapav elabor de trwa kiksoz, plizier plas dan laparol de Die, il parle des femmes. E mo enn tipe agase, kifer boukou dimoun kraz bann madam. Non, zordi non. Zordi nou bizin lev sa bann madam. Amen. Bann ser, ti bien kontan. Amen. Boukou de bann kikenn kraz bann madam, bann minister bann madam. Mo pa aksepte sa, mwa. Li si enn dimoun. Amen. Amen. Mo pou koz pou bann frer isi. Zot amen? Amen. Nou tou nou bann instriman dan lame de Die. Amen. Twa enn ser ki personn pa regard twa inferyer. Amen. Twa enn kreatir de Die, to finn fer a limaz de Die. Amen. Ladiferans ant twa ek enn zom, mo koze koumsa zot kapav konpran. Sel diferans ki ena ant twa ek enn zom, twa to kapav prokree. Amen. Die finn kre twa pou laprokreasion. Parski Zezi dir koumsa, dan lesiel pa pou ena ni om ni fam, tou pou mwa bann anz dan lesiel. Amen. Zot amen? Amen. Ki personn pa regard twa an traver. Enn kiksoz ki mo kontan, mo bien kontan, mo extra kontan, e mo extra, extra kontan ki mo apel sa gender equality. Tou dimoun ki fer. Me ena bann travay ki, ena defwa mo pase lor sime, mo trouv bann madam pe bat beton aster. Tou sa mem ser dir mo for mwa. Tou sa mem dir mo for mwa. Die finn kre mwa for. Si mo krwar mo feb, mo refiz sa. Mo for mwa. Je peux tout par celui qui me fortifie. E pa ena azout 10 frer dan laparol de Die. Kan Labib parle de je peux tout par celui qui me fortifie, il parle de toutes les personnes. Mo plis ki vinker. Pou kisannla li koz sa? Mwa, frer, mwa, ser. Mwa, frer, pa get mwa traver. Ena zot bouti ladan, pa get. Ok. Me selman zordi, mo ti anvi exort zot. E mo anvi parl de tou bann mari dan lakaz. Pa get zot fam kouma, Labib dir wi, nou bizin protez li parski se enpe feb. Me se enn, get Labib kouma apel lafam. Dieu créa la femme de côté de l'homme, dan so kote, dir so kot. Tann mwa bien, li pa kre lafam lor latet pou lafam mont lor latet misie. Li nepli finn tir twa dan lipie pou zom mont lor fam. Paster, ki ou gagne laverite? Die finn kre lafam akote. de so kot. Kot. Akote. E Die pa finn fer enn aide, E apostrof, E, E aksan sirkonfleks, T, E. Non, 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 non. Enn aide, A I D E. Enn aide sanblab. Sa mo apel sa zwenab. Amen. Amen. Pou ki li kapav ed sa ki gagn la. Me zordi, mo pou explik zot enn zafer ki pe pas dan sa leker de sa mama la. Li perdi so misie. Aster li pe al anter enn garson ki zenn, parski li mama enn vev. Li pe al anter sa garson la. Li pe pran li tou dimoun. Nain, beautiful, zoli, lovely place, finn vinn enn dey. Li pe sarye sa zanfan la zenn koumsa, li pe ale, ena kiksoz ki tous leker Bondie. Tous to mem ser, dir, mo kapav tous leker Bondie. Kapav tous leker Bondie. Tou mama zordi, zot kapav tous leker Bondie. Amen. Kifer? Regard enn kiksoz. Kifer? Poz zot lakestion inportan. Die so regar finn touse par rapor a set fam. Ému de compassion, la parole de Dieu dir. Li pa kapav, enn sertenn fason, si mo kapav koz kreol, li pa kapav get sa madam la. Li pa kapav, so leker finn touse. Li get li koumsa, li dir, ena enn kiksoz ki mo pa kapav les sa zanfan la koumsa. Mo pa kapav les sa madam la koumsa. Ena enn kiksoz spesifik. Ému de compassion, nou dir ému de compassion. Zezi so leker finn ému de compassion parski ena enn lema finn atir li, se set fam. E zordi, mo anvi koz dan zot lavi, bann mama, zordi. Zot bann kikenn ki zot for. Zot bann kikenn ki zot kapav tous leker Bondie. Mo pou vinn lor la enn ti moman. Mo pran de trwa lexanp de Labib. Pourquoi des femmes? Pourquoi? Pourquoi? Bann frer, mo vinn dan zot laparol osi, li gender equality. Amen. Me zordi, mo anvi tous zot premierman, seki get lexanp. Plizier lexanp dan laparol de Die, pran de fam. Premie, mo kapav pran Ann, la maman de Samuel. Li pa ti ena zanfan, li plore. Die finn tann so lapriyer. E Die finn donn li enn garson. Ena enn kiksoz spesifik, mo pa kone si pa zot kapav pe trouv enn sekre ladan. La deziem kikenn, la vev de Sarepta. Kot Eli ti ale, pa ti ena manze. Linn fer enn gato, linn donn Eli, Eli finn manze, pa finn mank ni lafarinn, enn vev ankor, ni lafarinn, ni nanye. Zezi finn dir dan so parol apre, li dir dan tou sa bann vev la, kifer Eli finn anvwaye ver enn sel kikenn? Ena enn zafer spesifik ki dan twa, ki kapav atir lafaver de Die. Amen. Zot la mem? Amen. Enn lot kikenn, lafam Sinamit, kot finn ranpli delwil, ranpli, ranpli, sa se Elize, ranpli, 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 li finn gagn telman delwil ki li finn kondi. Enn fam ankor, mo pran enn lot lexanp, Marie, la maman de Jésus. Si mo pran lexanp Elizabeth, e Zezi finn pran osi enn nouvo, dan le Nouveau Testament, pardon, Zezi finn pran lexanp du juge unique. Li dir si enn ziz, telman madam la enn vev isi, li ale, li dir, li dir, "Fer zistis a mwa, ziz, fer zistis, fer zistis." Si ziz la dan li, li dir, "Mwa, mo pa krwar dan Bondie, sa madam la pe manz mo lavi toulezour, kifer mo pa fer li zistis?" Toulezour, li tap laport de sa ziz la, li kriye, "Segner, fer zistis, fer zistis, fer zistis." Zot poz zot lakestion, mo kontan poz boukou kestion dan laparol. Kifer Zezi pa'nn dir sa lexanp la sur un homme? Il y avait un homme, li anvi fer lazistis, li tape, tape, tape laport, tape laport, tape laport. Ziz, me pourkwa enn fam? Ena enn rezon spesifik sa. E zordi mo anvi evey kiksoz ki dan ladan, ki dan bann madam. E sa pou ed zot, pou zot kapav, dan sa bann semenn ki vini la, zot kapav gagn lafors pou dibout. Ena boukou bann kikenn kapav dekouraze omilie. Me zordi mo anvi tous zot leker. Si Dieu est pour toi, kisannla pou kont twa? Mo ankouraz zot, napa dekouraze, ser. Zot size a bann latak pli souvan di diab, parski lediab rod zet zot, parski li pe rod kouver sa lafors ki ena dan zot la. Amen. Mo kapav partaz enn ti zafer avek zot? Enn sekre, enn sekre, zis enn sekre. Mo ti an Ezip, mo ti al fer enn kour lor antiteroris. Laba, bann la montre nou enn zafer. Mo partaz sa avek zot pou montre zot, sa enn kote negatif. Me mo partaz li avek zot kote pozitif. Bann la finn dir nou koumsa, si ena de teroris devan ou, ena enn misie ek enn madam, kisannla ou bizin pli per? Tou dimoun dir misie, misie, misie. Bann la dir non. Se pa misie ki ou bizin per, ou bizin per madam. Ou kone kifer? Tann mwa bien. Ti premie sekre mo aprann. Bann ser. Bann la dir mwa toultan fer atansion. Kan enn madam inn desid pou fer enn zafer, pena personn pou aret. Hey, zot amen? Pa get mwa atraver, mo fer mo pou vinn ar zot, donn mwa enn pasians, enn pasians. Mo dir, mo ankouraz zot zordi. E boukou de bann mama ki la, zot kone ki soufrans zot pase pou met zanfan lor later. Amen. E mo poz mwa mem lakestion, eski mo ti pou kapav fer sa kantite zefor la pou met enn zanfan lor later? Mo reponn mo kestion for e kler, non. Die finn kre zot, finn donn zot enn lafors spesifik dan zot lavi. Die finn donn zot enn kouraz kot lezot pa kapav. Tann mwa bien. Zot amen? Amen. Zot amen? Amen. Mo kas latet ar kritik zordi, hein. Parski kritik pa definir mo personalite. Amen. Kritik se zis enn kritik. Li kritike, tonbe, fini. Li pa pou kapav definir parski nou, nou kone ki nou ete an Zezi Kris. Amen. Me mo koz laverite zordi. Mo bizin ankouraz sa bann ser la zordi. Amen. Amen. Dir mo zour zordi. Mo zour zordi. Bann papa, dir mo zour zordi. Hey, papa! Bann papa, dir mo zour zordi. Nou pou ena enn parol spesifik pou zot. Die pou koz avek zot la. Me zordi, konpran mwa bien, ena enn kiksoz inportan dan lavi enn madam, si zordi mo resi, ena enn zafer ki apel arkeolozi. Se kwa sa? Bann la al rod bann zoli, zoli trezor, ki zot fer? Zot pran enn ti pinso, zot pas pase, bann la pas letan pou pa detrir sa zoli trezor ki kasiet anba disab la. E se sa zordi ki mo pou fer, mo pran enn ti pinso, mo pou pas pase, mo pou amenn labote de zot lavi ki Lesegner finn donn zot dan zot lavi. Amen. Zot pou konn laverite, laverite pou afransi sa. Premierman, tann mwa bann ser, kan zot met enn zafer dan zot latet, e konpran mwa bien, met li dapre laparol de Die. Amen. Zot pou reisi. Si to met dan to latet, to anvi al delavan, to anvi beni, to anvi fer to zanfan arive, to anvi dibout, to pou kapav. Dir mo kapav. E pou mwa, kelkepar, dan enn fwaye, enn madam, se enn moter. Dan enn fwaye, enn madam, se enn moter. Ki li fer dan sa fwaye la, limem ki aktiv tou kiksoz. Kan mo sort travay, mo gagn mo manze lor latab. Pena pes take, ni enn anz inn vini, vinn kwi manze donn mwa. Zot la mem? Amen. Konn zot valer. Zordi, mo anvi dir a tou bann ser ki marye, tou bann mama, seki Die finn donn zot, se enn gran kiksoz. Amen. Bizin ankouraz zot zordi. Lapremier soz, seki zot kapav fer. Deziem kiksoz, poukwa lezanfan atas sa kantite la avek mama? Tou zafer ki ale, mama, mama, mama. Mo bann zanfan atase osi avek mwa. Mo pe dir lekontrer la. Me poukwa bann mama? Parski, tann mwa bien, tann bien, ouver zot zorey bien. Bann mama ena boukou de konpasion. Amen. Bann mama, elev sa konpasion la, ki zot kapav ena plis konpasion ankor. Plis konpasion pou zot bann zanfan. Plis konpasion ankor. Mo koz avek bann kikenn azordi, tann mwa bien. Mo koz avek bann kikenn ki kelkepar dan zot lavi, zot rat sa lamour enn mama la. Kelkepar bann mama ki mor boner, kelkepar bann mama ki pas dan bann sirkonstans mama, mo pa kone, zot inn abandone. Me azordi, mo anvi rekonfort twa. Ena enn kikenn ki lao, tou bann lezot kikenn, se Die limem. Amen. Il est le père de bann vev, le père de bann orfelin. Li kapav donn twa sa lamour la. Pa santi twa delese zordi. Sa parol la osi aplik a twa. Amen, amen, amen. Zot la mem? Amen. E azordi, mo anvi koz enn zafer. Deziem kiksoz ki ena dan lavi de bann mama, se lakonpasion. Grandi sa konpasion la. Kan ou trouv ou zanfan kelkepar, ariv enn serten moman, pena manze, ou deboule vit-vit. Papa kapav inn al travay, koz fran. Papa inn deboule, inn al travay, mama ki bizin organize vit-vit, zanfan pankor manze, inn ariv tel ler, tel zafer, tel isi, tel laba, ou abitie tande kan ou al vizit, zanfan pankor manze la. Amen, amen. Lakonpasion. Parski zot kone poukwa lakonpasion? Parski sa se zot ki'nn sarye sa. Ah wi, se vre. Zot ki'nn sarye sa. E zordi, mo demann zot, ranpli ankor plis de konpasion. Dan sa zourne la, nou pas dan enn lekol ki apel lekol de Die. Kan zot pou sorti, regagn zot lafors. Dir, mo pou deside pou get mo bann zanfan. Mo pou deside mo kapav ena plis konpasion. Mo pou deside, ekout mwa. Ena enn trwaziem karakteristik ki mo anvi koze zordi, pou bann mama. Zot la mem? Amen. Zot la mem? Amen. Bann mama napa per montagn. Amen. Bann mama, zot pa per montagn, parski zot kone kifer, parski lanatir mem montre zot sa. Kan inn ariv ler pou li al akouse de so bebe, enn montagn sa. Nou, nou kapav, enn ti dialog, wi, mo frer, nou kapav panse fasil, rant dan sa plas la, mo rete ki ouver. Rant dan sa plas la, ou rete ki ouver. Zot la mem? Amen. Rant dan sa plas la. Pou zot, se enn montagn, zot pe pas dan lavi ek lamor. Konbien bann mama zot kone ki mo pe dir? Mo pe koz nanye. Amen. Amen. Zot kone ki mo pe dir la. Kan zot pe ale la, zot pe dir, "Mwa, Segner," nou, nou konn Zezi Kris. Nou kone okenn maler, okenn fleo pa kapav pros nou ladan. Lanz de Leternel kanp otour de nou e survey nou. Laparol de Die, mem kan nou mars dan lavale de lonb de lamor, nou pa pou krinn okenn mal, parski li avek nou. Nou pa pou per, nous sommes des enfants de Dieu. Zot la mem? Amen. E Die toultan so lame vinn dan zot lavi, vinn protez zot, vinn gard zot. Amen. Zot la mem? Amen. E azordi, se sa ki mo anvi partaz avek zot zordi. Revey zot, tous to mem mama, dir, "Inn ariv ler pou leve." Inn ariv ler pou leve. To pou kapav fer kiksoz. Kapav fer kiksoz. Deziem, to ranpli de konpasion. Trwaziem, to pa per montagn, dibout. Die finn met sa dan twa. Get to montagn, ki ke se swa ki li kapav ete, to pou kapav zet li. To ena lekouraz, twa. Amen. E bann mama, lev enn ti lame avek bann mama ki la. Poukwa le mama? Mo terminn katriem kiksoz. Ena enn kiksoz ki inportan, me mo bizin met sa lor enn balans pou tou dimoun kapav konpran. Nou pa viv par lemosion. Gramatin, mo leve, mo lekor pe fer mal, mo pa anvi priye, ayo, pa anvi priye, mo santi mwa fatige. Sa se lemosion ki blok nou lavi spiritiel. Me ena enn kiksoz ki lemosion, li pous nou pou nou kapav fer bann gran kiksoz. Kan nou trouv nou zanfan dan laplenn, ti ena enn gran temwagnaz enn fwa ki ti arive, se ti an Inde. Ti ena enn ti ariv an Inde, enn ti ariv an Kanada. Ok? Qu'est-ce qui se passe? Ti ena enn mama, enn loto, so zanfan ti rant anba loto. Kan so zanfan rant anba loto, sa mama la, tann mwa bien, li lev sa loto la, li tir so zanfan. Alor, enn ti lor internet, mo pe koz bonaz, hein. Enn temwin. Kan bann la demann li, "Kouma to fer sa?" Li dir, "Mo napa kone kouma mo fer sa." Me ena enn kiksoz de lemosion ki pous twa pou to regard, regard, regard. Met enn balans. Mo pe dir zot viv par lemosion. Pa leterm nou, me sa. Zot pe konpran mwa bien ki mo pe dir zot la. Amen. Me sa lemosion la, se enn kiksoz extra. Regarde qu'est-ce qui se passe. Cette juge inique ki pous set fam toulezour al devan sa ziz la, tape laport, "Fer mwa zistis, fer mwa zistis." Ena kiksoz dan li ki ti pe brile. Ena kiksoz dan zot, bann mama, ki pe brile pou zot zanfan. Lavenir, mo pa kone ki pou ariv mo zanfan. Mo rapel ki mo sime pa ti korek, mo rapel konbien mo mama ti pe priye pou mwa. Zordi mo pe kapav dibout, se enn lapriyer enn mama ki fer mwa dibout. Amen. Zot la mem? Amen. E zordi mo ankouraz tou kikenn ki la. Koumans zener set fors ki dan zot, ki pou pous zot, ki pou kapav met zot, Segner, mo pa pou larg to lipie tan ki mo pa trouv mo zanfan sanze. Amen. Segner, mo pa pou kit to lipie tan ki mo zanfan pa trouv enn lavenir kouma twa. Koumans tir sa ladan. Regard ki Labib dir, e se sa le creux de sa mesaz la. Le liv de Lik 7, verse 11, verse 13, li dir nou, Jésus, ému de compassion, retir, amenn regar Lesegner ver twa atraver de sa lamour ki eklate odedan de twa. E mo sir zot a 100%, set fam ti pe plore parski lavenir finn perdi so bize boner, so zanfan finn mor. Li pe sarye sa serkey la. Li sorti dan enn pei, enn landrwa ki apel Green Pastures, Beautiful. Li finn rant dan sa plas la, li finn marse. Li pe desann la, lavil pe antour li. E lavil, bann la pe dir li pe plore. Li kone ki ena dan sa leker la. Eski ou kapav kone ki ena dan leker enn mama? Ey, bann mama! Dibout zordi. Si to ena enn zanfan ki pa konn Lesegner, met to zenou anba. Dir li, Segner, mwa e mo lakaz pou et sove. Papa, mo priye ki twa to pou aras li ant lame diab. Kri ver Lesegner, amenn to regar ver li, ki to leker kapav ranpli de sa konpasion. Amen. Hey! Koumanse dir, mo for mwa. Mo kapav mwa. Die finn kre mwa avek enn lafors. Zot lamem? Inn ariv ler pou bann mama azordi atir le regar du Seigneur ver zot. Amen. E ki zot kapav et kouma Ann. Zot kone ki'nn ariv Ann? Ann finn plore, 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 ziska le sakrifikater finn vini. Sakrifikater la dir li koumsa, "E to nwar, to sou." Li dir koumsa, "Segner, si to ti kone ki ena dan mwa, to ti pou dir." Malgre enn parol kontrovers, li pa'nn dir de move anver set om de Die. Dimoun mem li dir, "Ale, to pe bwar." Li dir, "Segner, si to ti konn sa douler." Lom de Die nek beni li e li gagn lapriyer de so lavi. Amen. Me set ker, kalkil zot, li kouma enn dimoun ki anivre, li dan letanp, li pe plore, telman plore, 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 labous nek pe fermin. Nepli ena parol, nepli ena lafors, nepli ena nanye. Me enn mama finn montre lexanp, se Ann, lamama de Samuel, ki mama to kapav tous leker Bondie. To kapav tous leker Bondie. Met to zenou anba, koumans priye, koumans rod lafas de Die. To enn vayan ero, to enn gerye. To kapav. Krwar dan laparol de Die. Krwar dan le promes de Die. Se pa letan. Zordi mo koz ek tou bann mama. Napa les Satan bes zot lafors. Repran lafors, bann mama. Amen. Repran kouraz, bann mama. Mo apel ver zot, napa larg zam. Kan to pou larg zam, to pou perdi tou to benediksion, dibout. Swa enn gerye e pran laviktwar dan to lame se matin. Amen. Zot lamem? Amen. Dieu est avec toi. Mo ankouraz zot, bann mama. Si mo kapav dir, mo ti sakouy zot enn tipe. Amen. Pou montre labote ki dan zot lavi. Zot kapav. Amen. Bann mama, ki zot leker. Dir, mo kapav. Mo kapav. Bondie kontan mwa. Bondie kontan mwa. E Die pou reponn mo lapriyer. Car il est écrit, la prière fervente de ma juste ena enn gran efikasite. Amen. Amen. Ki ke se swa to dezir, mama. Si enn mama inn resi lev enn loto fizik, avek Die to kapav ouver to lamer Rouz. Amen. Si to sitiasion paret difisil, to bor enn falez, to pe panse to pou al tonbe. Labib dir twa koumsa, ma roulet, mon baton, li pou rasir twa. Li pou diriz twa, li pou ed twa. Le liv de Psaume 23, li dir, moi, je te conduis dans des verts pâturages. Tu diriges, Seigneur, to diriz mwa pre des eaux paisibles. To restor mo lavi. E zordi ki Lesegner restor zot. E bann vayan gerye. Amen. Dibout zordi, pran lafors. Zot kapav ena febli, ayo, mo napa kapav get zanfan, pa fasil sa. Ou mem tou le gramatin, te koupe dipin, mete burger, mete sesi. Galoup isi, galoup laba, ariv tanto, lipie fer mal, travay, vini, lerin pe fer mal, ou mem bizin kwi manze, ou mem bizin, e mama, pran lafors. Sa lafors ki Bondie donn twa la, to pou kapav. Amen. Rezener twa an fors se matin, dan le nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Ah, frer, me bann papa, pozision, non, ok, ok, ok. Tous enn tipe avek bann papa. Nou pa kapav ena enn fami san enn papa. Amen. Enn papa, se enn kikenn ki Die finn met dan enn fami. E zordi, mo ti anvi ouver zot lizie spiritiel, bann papa. E kan mo pe koze, mo pe koz pou mwa osi. E zordi, mo anvi ki kelkepar ed zot pou zot kapav trouv enn zafer. Set mama, sa mama la, ti ariv enn moman, li ti perdi so misie. E regard keski se pas, kan li perdi so misie, li ti ankor vivan. E regard laparol ki dir, zanfan la inn fini mor. Enn papa dan enn lakaz, se enn direksion sa. Amen. Parski si enn papa pa dan lakaz, get ki arive, zanfan perir boner. Pa mwa ki dir sa, se laparol de Die. E seki Die finn met dan mo leker, se sa ki mo parl ar zot zordi. Zot bann direksion dan enn lakaz, bann papa. Se zot ki oriant sa fami la, se zot ki ed sa fami la pou kapav mars dan direksion ki pou bizin ena. E sirtou enn papa, to enn poto pou to bann zanfan. Amen. Enn papa, se enn poto pou bann zanfan. E zordi, mo anvi explik zot enn zafer. Keski se pas avek enn papa dan enn lakaz? Ena enn pwin de reper ki nou pran. Kan nou ranz enn lakaz, nou pran enn, kouma nou apel sa? Nou tir enn nivo partou. Nou bizin pran reper par la. Dan enn lakaz, enn papa, li enn reper. Enn papa, zordi mo ankouraz zot, ki zot bizin enn lexanp an priyer. Zot enn lexanp dan zot lavi de toulezour. Zot enn lexanp pou lafami. Ena bann lafis ki bann la mete toulezour. E mwa, kan mo pe get sa, mo dir laverite. Enn mo trouv misie, madam pe lager, enn zanfan pe trap de poupet, pe fer lager. E li dir twa kouma seki to pe seme, sa mem to zanfan. Si kelkepar bann zanfan pe get twa, si to pe sem lakerel, bann la si kan zot pou vinn gran, zot pou sem samem dan zot lavi. Bann papa se bann reper. Bann papa dan bann lakaz, se bann kikenn ki montre zanfan ki laliny pou pran. Bann papa dan lakaz, se montre bann zanfan ki bon, ki pa bon. Boukou de bann paran, boukou de bann kikenn, bann zanfan al demann mama konsey. Se enn kiksoz vreman spiritiel ki mo demann zot. Zot al demann mama konsey, me selman zame, bien rar zot demann papa konsey. Zot kone ki fer? Dir mwa ki fer. Zot pa pou demann papa konsey parski zot gete ki papa fer. Zot la mem? Zot napa pou demann mama konsey, zot demann mama konsey, zot obzerve, zot gete ki papa fer. Si papa ena abitie enn kikenn vini tap laport, pe vinn demann sarite, "Ey, sorti divan mo sime, ale do." Samem nek gete, san ki ou dir ou kiksoz. Kan zanfan la pou marse lor sime, "Eta ale do, ta gete twa." Ar ki sa la inn aprann? Papa. Oh, papa. E mo ankouraz tou bann papa, nou viv dapre le regleman de sa parol la. Ki demin to zanfan, kan li pou get twa, li pou trouv enn kiksoz, li pou dir koumsela, "Mo'nn aprann sa ek mo papa." Zot la mem? Amen. Mo pran enn lexanp pou kapav montre zot enn zafer. Personn zame montre mwa kouma met ladim. Me kan mo trouve, mo obeir, parski poukwa? Li vinn enn regleman dan lakaz. Zot la mem? Amen. Ena kiksoz ki mo'nn aprann san ki mo kapav konsan. Mo papa, kan mo ti tipti, toultan dir mwa, "Vinn avek, pa zame to galoup deryer kas, kan to pou galoup deryer kas, kas pou sove pou ale." Mo ti tipti, mo'nn aprann sa. Li dir mwa, "Pa tourn to ledo ar kas, kas pou galoup deryer twa." Depi tipti, mo'nn aprann enn zafer. Kan enn dimoun fer twa ditor, pran pese la, kouver li, fouy enn trou, met li later, dibout lor la, priye, pardonn li. Ar kisannla nou aprann sa? Avek bann papa. Me bann papa, zot ena enn kiksoz pli spesifik ki sa. Akoz sa ki zot zanfan pou pran reper lor zot. Mo kapav enn tipe pli fran? Si, mo pe dir zot sa pou zot bien. Si dan lamezon nou abitie dir, "Eh, les sa, les sa, les sa, les sa." Si kouma nou sort travay, nou vini, zame nou montre nou zanfan kouma priye, zame nou montre nou zanfan kouma fer sa, zanfan la kouma vini, li pou fer parey. Kouma li vini, li pou tir so soulie, li pou met lipie lao parey kouma so papa, li pou alim tele. Kan ou demande poukwa, li dir, "Lexanp bien lao." Deryer ou ledo, ou kapav pa konn personalite ou zanfan, me ou pou et fran avek ou. Tou seki li pe trouv dan lakaz, samem ki li pe trouv. Met enn baryaz, sa mo domenn sa. Parski mo pou dir zot enn zafer fran, boukou zanfan met zoli iniform pou al lekol. Lerla mo bizin tir zot dan touf. Devan paran, siper. Me kan pe get par deryer, tou seki pe deroule, pe arive. Mo fek zwenn enn bon kamarad, enn fami mem, lot fwa la. Li pe dir mwa koumsa, "To kone, Ervin, ki pozision loto?" "Korek, sa va, dan kote ki manier korek." Lerla li pe dir mwa koumsa, li abitie badinn ek so tifi. Mo dir li, "Me ki arive?" Mo prop tonton mem sa. Li abitie badinn ek mo tifi. Mo dir, "Me ki ou'nn dir ou tifi?" Li dir, "Mo tifi, mwa, to kone, mo krwar mwa fini dan mo lavi, zame mo vinn nana." So tifi inn ariv enn laz kot kelkepar, li pena okenn atasman ar kiksoz andeor. E mo'nn al kone, mo'nn finn konpran, Die finn konfirm sa mesaz la, mo dir zot poukwa. Le poukwa, se ki papa la, li enn poto dan lakaz. Tifi la, tou so sekre, li rakont papa. Zot amen? E nou paran, ki se swa mama ou papa, nou bizin protez nou zanfan, kouver nou zanfan. Nou zanfan bizin pre avek nou. Boukou de fwa, nou bizin konn detekte enn ti sanzman ki kelkepar nou zanfan pa pe kouma. Nou bizin konn detekte sa. Kouma nou pou detekte sa? Me si nou lwin ek nou zanfan. Amen. Enn lot kiksoz ki mo pou dir zot, pou fer zot gagn riye. Si nou pa montre nou zanfan ki bizin pran swin de nou, aster la, me kan nou pou vinn gran, zot kone ki li pou dir zot? Kan li pran ou, li met ou dan enn home retret. Li pran ou, li met ou dan enn home retret. Si ou pa montre li aster la ki fode pa fer sa, ou kone ki li pou dir ou? Li dir ou, "Me kan mo ti tipti, to osi to ti met mwa dan gardri." Me kan to vinn gran, mo tou, aster mo osi mo met twa dan gardri. Me kifer? Nou bizin ansegn sa bann zanfan la, parl zot de laverite, koz fran avek zot. Ayo frer, atansion li. Non, non, non. Mo pou fer li mwa. Eski ou kapav met enn fim pou montre komie dimoun pe manz later dan Letiopi? Montre zot sa bann zanfan la pou zot kone ki valer ki Bondie pe fer pou zot dan Lil Moris. Nou zanfan pa pe rod met dipin diber. Mwa, mo ti pa met dipin diber lekol. Me ena pei, bann la pe pran dipin, pe melanz ek later pou fer sa vinn inpe boukou, bann la pe manze, akoz sa zot vant pe vinn gro koumsa. Bizin montre zot laverite, se le devwar de bann papa dan lakaz. Mo ankouraz tou bann papa zordi, zot bann direksion, pa nek al travay, apre retourne. Donn enn ti letan, explik bann zanfan, montre zot kouma priye, montre zot kouma fer sa, ansegn zot, dir zot, koste ar zot, donn zot enn moral toulezour, napa kontan ninport ki garson lor sime, bann la pou fer bann zafer pa bizin avek twa. Koze, inn ariv ler pou koz laverite aster. Ena defwa bann garson pa to plan sa, rod plan Bondie. Kot tousala sorti? Tousala sorti dan laparol de Die. Nou bann paran, nou bann reper kot zanfan pou pran direksion dan nou lavi. Zot amen? Amen. Ey, bann mama, dibout zordi. Dibout dan zot fwaye. Dibout pou zot bann zanfan, dibout pou zot misie osi. Siport li dan so travay. Montre li, dir li. Boukou de madam pa rod dir misie la. Bizin dir, mo ankouraz zot dir. Si misie la pe pas enn move sime, ou les li ale. Dir li, me pa dir li, "Tae!" Sa ou atann li ek enn balie divan laport. Zame li pou ekout ou. Kouma pe vini, to lev la, to lev la, ba, ba, ba. Zame li pou ekout ou. Seki bizin dir, si ou misie pe mars lor enn move semin, enn kelke soz ki kelke par li pa pe ekoute, dir li dan lamour, priye pou li, madam. Bann misie, mo ankouraz zot, zot ti priye pou zot madam. Ayo frer, zame li konpran mwa, me boukou de fwa, mo anvi dir li koumsa, boukou de fwa, komie nou kapav priye sa kantite ki nou diskite la? Boukou de fwa, nou priye zis 5 minit, nou diskit enn zourne. Me zordi, mo kapav dir li an dialog, ant gime. Me kifer to pa priye enn zourne, to diskit 5 minit? Mo pa dir sa diskite, pa dir kiksoz mo pa dir. Zot la mem? Wi. Inn ariv ler. Sa kikenn, mo pou et fran, mo pe termine. Mo pou et fran, mo pe termine. Sa kikenn ki akote de twa, mari ou fam, ou fam ou mari, pa bliye, pou ena enn zour ki apel le jour du jugement. E Die pou demann twa, mo'nn avoy enn kikenn dan to kote, ki to'nn fer pou amenn li ver mwa? Komie to'nn priye pou li? Parey kouma mwa, mo kapav enn paster, mo ena enn kont pou rande a tou dimoun kan mo pa dan lesiel. Akoz sa ki mo fer mo travay drwat. Seki kontan mwa, mo kontan zot. Mo pa dir lot zafer. Amen. Mo bizin fer travay la drwat. Ayo frer, sak fwa mo tir defo lor nou, mo bizin tir defo, sa ki Bondie ena fer mwa. Amen. Pou kapav met ou dan le bon semin. Parski ou ena enn gran valer devan Lesegner. Zot la mem? E azordi, mo depoz sa parol la dan zot leker. Mama, dibout. Papa, swa enn direksion dan lakaz. To zanfan pou pran reper lor twa. E mo'nn deza tann enn zanfan dir sa enn paran. Nou lor koltar boukou. Me kan mo'nn tann sa, sa fer mo leker fer mal. Ler mo'nn poz mwa boukou de kestion. Enn fwa enn zanfan dir sa so paran, si to ti koriz mwa depi boner, mo pa ti pou la. Me se nou devwar de tou bann paran, nou kapav zwenn nou ansam, parski nou ena lavenir de nou bann zanfan. Amen. Amen. Nou kapav zwenn, ayo, mo bann zanfan tipti. Mo pran lexanp la lor momem. Mo ena trwa zanfan. Si zordi mo pa investi dan zot lavi, mo pa montre zot lebonn manier, mo pa montre zot, pa ansegn zot, pa koriz zot, pa diriz zot kouma bizin ete, pa atann de to fitir ki bann la pou get twa. Oh! Pa atann. Tou kiksoz koumans la. Mo pa kapav nek dibout devan karo sousou san mo plant sousou. Sousou pouse? San mo plant kotomili. Kotomili pouse? Pa pouse li. Ki lagrenn zete? Koumsa revini. Amen. Amen. Mo vreman anvi sansibiliz tou kikenn. Me avan mo termine, mo ti anvi ouver enn verse pou bann paran azordi. Proverb 22, le verse 15. Nou ouver li, nou termine. Proverb 22, verse 15. E mo koz avek tou bann mama ek bann papa azordi, par rapor ek zot zanfan. Amen. Amen. La folie est attachée au cœur de l'enfant, mais la verge de la correction l'éloignera de lui. Amen. Amen. Kelkepar, nou ki paran ki la zordi, bann mama, bann papa, koumans investi de soz dan lavi de zot zanfan. Ki kan zot pou vinn dan enn sertenn laz, zot kapav dir, "Mo fier de mo bann zanfan." Amen. Amen. E sa, li kout lapriyer. Li kout met zenou anba. Pena nanye ki gagn fasil dan lavi, tann mwa bien. Tou kiksoz ki gagn fasil, boukou de fwa poz enn gran pwin dinterogasion. Gagn kas fasil. Zot kone kot kas fasil sorti? Dan bann zafer ki pa bon. Poz enn pwin dinterogasion. Tou bann kiksoz ki gagn fasil. Mo kokin tel dimoun, mo kokin so later, mo manz lakaz. Waw, fasil. Ti mama, mo fini. Sa mo kokin so lakaz mem. Fasil. Tou kiksoz fasil, poz enn pwin dinterogasion toultan. Me lesoz ki nou travay, nou ramase pe a pe, lesoz ki nou fer zefor pou gagne, sa ki pou sibsiste. Amen. Sa ki pou sibsiste. Amen. Amen. E zordi, mo ankouraz tou bann mama, tous bann mama, bann mama, tous zot mem, dir Zezi kontan. Bann papa, tous zot mem, dir mo bizin direksion. Ale, bann papa, pa de dir. Bann papa, tous zot mem, dir mo bizin direksion. Zezi kontan mwa. Zezi pou ed mwa. Zezi, ou mem sa semin.